Inkoi da Trok Junel Karbi Youth Festival aphan Nihang Thonsuri Junel Committee pen Mai Kangni. Jirhon Hansia lapan Ari Sanghotum Kongres along Kaching Bedun. Kardom ada belta long peneli belta thanbang thare harmony be no beltang ton pen arjita. Bogajan subdivision Jeprajan Culture Complex Asai Hemalong Pai Great Roxy Arni Inquire Trok Junel Karbi Youth Festival Apartment Nihang Donsuri Junel Committee pen Kangdang Amai Kangni Pusi Katnews along belta nang pale Kangdang Amai long Inquire Trok angding Junel Karbi Youth Festival Katalonji aphan Pai Krisir Cap Arni Tirikam Amai Kichengji Alam The Cheparai Kangdang Amai long Jutang aphan Aning Kedok Abangpu Huniram Singnar Moheswar Tokbi Kison Pe Bura Timu Kache Teronpi Henry Hansipi Lapen Karbi Jutang Jubot Abangpu Atum Chitong Dun Jirhon Hansia Lapen Ari Sanghotum Kongres along Kaching Bedun Abirta Katnews along Nangle Birta kelong atengki denarong Kongres asai hem along Pai Great Roxy Arni Kongres amai alongsi Jirhon Hansia Lapen Ari Sangho Bangthong Kebra Sirkep Arat Kongres along Chingbedun Mai along Iam Barim Bidya Singh Rongpi District Congress Committee Akonjun Bang Anil Bora Lapen Ari Sanghotum Chitong Dun West Karbi Anglong District Kuthipi Model School asahem kikim kirangpon ajok ongdung lo charle osomar lapen apia potum aning karong du sitame kepatang nangji apor ateng pen piniar ni anta kepatang tektedat ajok ongdung aratum ningduk rentilo Dong kamukam arong subi pen Kuthipia tuwaradak along Langmesen Model School ahem kikim kirangpon teklong si ongdung West Karbi Anglong aratum aning cheparong reti lapen pen am au sumaratum sitame labang so school ahem along kicharli dunjia phan kasisikatum dolo Kedam tang suri hinira kretroksi aning kan arkwai cikloni pioneer cap arni Kuthipi Model School along kicharli dunjia aning ke hang au sumara tuma phanpura saplang sitame padopon lo bon sitame labang so saplang kiun ang thek paklang pon pedet lo lason thak sipining kan le thotta saplang en pon thulo sitame bang so school hem ning kan phopleng era phita school hem contractor tumben ke patang pon je phan amang mun heman bang ve pusi jerok to ra tum ningji lasila bang so school hem wen tu sike patang pop Lapen kusoning kan awe asomara tumphan lo puta cherok torak tumpen karju padu lasi prapjin pen labang so school hem ke patang bonjia phan ong dungorat tumpen non kichari bom poribortona sarkar tumphan towar cholang rinti lopusi birta riptun long non malan support han birtamu ton ponik sina Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kejun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit adu thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Turkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flux, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Dhinamo pipoted beltalong bangthulo India Prime Minister Abarim Bharat Rana Atul Bihari Vajpayee kedamtang Pai ni Great Rock Arni Delhi Phora minute apor Aims Delhi Rongsupi along Amek Chilo Additional Secretary Gov of India Additional Secretary Gov of Assam General Administration Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Atum Tongsikot Prime Minister Abarim Arong Kachewa Ajok India Aralatum Ningduk Chipidun Nangjipura Pai Great Roxy Arni Det Piadang School College Lapen Saihem Kedoan Ingir Nangji Pusi Lamtoy Pido
Sitame ke mahumi me alama bangke number 9 Amreng constituency alo Chirikendeng along kidu Animal Husbandry and Veterinary Asylum along det pi alama amatsi ibeng anta includunde Sorkar alam toy ateng pulote sai kam do an India det pi alama ibeng an pasundun nang jipusi pachini polo Sita Chirikendeng along kidu Veterinary Asylum asai pu sai ki atum det pi alama ibeng an kang thu dunji ki api alam lo hadak inut bak asai kita perangki kahumri dam hut theglam long le pusi birta long Veterinary Asylum adung arai ke do block Saihem handloom and textile lapen pregjam Asaihem anta det pi alama ebengan pasundun pensi ningduk cipidun renti lasi laki Karbi Anglong Autonomous Council alam toy kelang plot ajok si Chirikendeng along ke do Veterinary Asaiki atum ninghang aling chiplang lo putarara tumpet perangki kahumri na mahut ningje lapen lapuson tak taksi soil conservation Asaihem athengno along ta det pi alama amat si ebengan Kepangjar dun awe puta perangki pet birta ridun long. Ala birta bang lapan sikang ton panilo, dume thak me kurwang thu.